Malo, whakawhae, na o si kore atu ke ua te mokona kovi api, ko eni o muhaupe o whaita i mahino heni. A mole mole. Famili mo mea mai koe usea en ke atata pe kataki, wawawe pe taimi ke kamata ai e tau ki konga noua e mali. Malo. Oh
malo, ko le whamoremore ate ke o eki, ka mā ka utaura eki. O ku mau ilo pe ko e siana marime i Australia, pea o ku mau hoa e ua mau tolu ki mui. Pea kou ilo e au ke tamani o ku alia e taimi Australia. Ka tak whamoremore. Ka ne ala ko mau toki... Kai te ria mau toki e siana ne hao. DJ ko ko whamoremore ta i maha DJ o te alua feitu. Halavuna pe! Hala alipate, alua ye waka ki he lola walu. Halo!
Koko le pena ki mo tolu ko na tok me mai ki lotoni. Familia Tupou ki hoku tau matau, ko familia Lisiate ki hoku ta fakto he ma. Kataki mo mea mai ko usean ki ata pe kataki. DJ kataki ta ata me pe ta mo hiva.
Malo, malo. Kataki pe family o ku kei tali pe ke he o mea mari. Pe a hangi koe lau tuku noa i pehe kona aho. Kataka mole mole, DJ, tata me peha whasi ka e olewa ke au mai ai kau mari. Malo. Where the jolting love to sing and the music joy you bring.
Vaihu ko ia a Tupou, whau lupe matangi ke mea mai mua ki ho nofo anga, ka e toki hoko atu e tau polokalama. PJ, tungui mafo i whasi o e whahu o Tupou, malo. No
Koe ni ku o lanu mata mai e mama ke alu, pea koukole atu ke whahu ko ia a Tupou. Fua lupe mamatangi, ka taki mea mai ki mua. DJ, music please. DJ, tae mako I whase whahu o Tupou ka taki. Malo. Ka taki ko ki whae. Malo DJ, ko ukole whamole atu ki he whahu ko ia o Lisiate. Tō kesa, sorinu, Vaihu, mataitonga, ka taki mea mai ki mua, ka kamata e tau polo kalama. DJ, koe whasu ka taki. These are the girls, them. DJ. Caribbean girls. Loto kolo motua pepe toko maafu whamole DJ. Iyo! Kou kole atu eni ki he kau tō matalai a kau, ke mau teu mai, ke mohu mai ki lotoni. Sin dra Tupou, si unipa te mohenga, tau mata tue he kuanga tui, pea mo paue, stui pulotu kai lahi. Tae mawhai fasti sei, ka lue mai ai kaureka koe ni malo.
Siu, sin tra moha tuhe. Sira ko moha mi ha feva moha tuhe. Kataki kokola te ki momeniti ko ni ki he ongo tama to mama o aho. Kia tala no mo loto. Ki la kepa vaya marile. Te amo Carmen ko mo taimi e ni malo. DJ, hala tukutonga. Sai ko tawa o mai eni ki he kau tōko fu mo e kau tuhe whanonga. Ko kore atu heni ki a kotoni pole. Kotoni. Kei hena, koa umai ke wilo ke imuina. Kotoni. Malo. Kotoni. Pea mono hoa. Te sai tai mo foi fasi kataki. What you waiting for? Jump back in it. Jump a little more. Know you waiting in town. Fill your body okay. Working hard and slow. When you finish that, how are you gonna Malo, malo. Malo, hoa hoko, ko te vita havili, me he sapu o tau whahau, api ko kolosi ale, loto ka ameli nei afu. Te a mohono hoa ko, Ilaisane siwa tutuanga kawa vai ko puna. Tai mai DJ. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami malo, malo. zungangishilana Kau kai ke uia to hingua pe ke whaamore more o tangun kilano. Malo, malo DJ. Ko hoko, ko sioani lau kau to teu mohenga me he otu mua mua pe mo e funga whaua. Kono hoa ko, O whateisa tau o utui wawau. Futu ko holani. Mo loto wha hapai. Haveru loto tamai DJ. Original,
pea me South Auckland Mangry. Hana hoako. Ko tepi tau fo'ou, utui vavau, vai malo. Homa te te wha, pea mo have loto wha apai, tāmai DJ. The room is on fire. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. Follow me. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. That's up, down, up, down, up, down. Malo, ki mua pea toki mea mai ai ongo mali ki loto. Ko kore whakamole atu ki he ongo matua o e mea mali. Ke mo teu mai, ko mo taimi eni. Ko kore atu ki a Tupou Vaihu, pea me I tawa tu tolu, toa ko maafu, sia ko vei o ngō, hala alipate pea mo loto palasi. Si uni pa Vaihu, pea me I funga whaua, lolo halai malu, kolo ngatata hawhewa, pea mo maufanga. DJ, please hit the music. Siu pea mo pau, ko taimi eni. Mua ke ufa wheloa ke ato. Ai ongo matua e whiwhine Mario e aho koe ni. Poasi tau fo'ou, utui vavau, vai malo, kai uma a foki, a Lisiate ensel a tau fo'ou, mei whakakai hapai, fotua whakaleo loto foa, havelu loto. Pako yung umatuan, ikaw umatua foki ko ay tangata may loto palasi ono whakahatu ka momia mo may tua palasi. DJ, tayo mafasi. Hello. atu ki he kauwhanonga pia mo e kautau kofu, ke mau mea mai ki ho mo te pile kai le whai lotu e taupua ki e tau mea kai malo. Sorry guys, ko ngalo yung mea mali ia. Ko na aho. Ko e kataki family ko tau tahape mo mea ki olunga ke tau. Welcome Mr. Pea mo Mrs. Vaihu. Lisiate, te mo menga. It's J.O. baby, and the boy PJ baby. In case you didn't know. No.
taki ka inga, ka te kau ho eki ka taki mo mea he whuki lalo. Kau tō matala, tō kofume kau whanonga, mo mea mai ki hok ta whakatau matau, ko te pire ko o stei teu i atu pe he whamili. Ka taki ko ku whanki whae kona o ku longoa me mui. Mo ka taki o whanongalongo hifo. Ka e kamata e tau wawawa noua o e mari. Ko kola penke whanki sea me whanki te pile o siate mo Tupou mo mea pei lalo ai. Malo. Malo apito ko pehe ko taimi ke kamata. Whawhikau, maulawat. Ke tau lotu. O tō masi masi. Koe mau, tamai whakaewa ni ai a Fiona. Koe tamai koe aho mau eki ko siso ukalaisi. Ai o tō koe tamai. Moi alo, moi lau mari mauni on. Ma unuon mai ki o ao, moi loto whakato ki lalo. Ke whakahatu, ho mau whatongia, koe whakawhetai, pia moi whakamalo. Malo mua o whinanga lori rei. Kia mau toro e aho whakakoloa koe ni. We langi langi. Pia mo ngea e mau mo uini o koe a Fiona. E langi langi, mo ngea o Lisiate ka o mā Tupou he aho ni o koe a Fiona. E o mā e o family, e o mā e o whahu. Pia peheki he o ulu motua. Ai hou eki o i siasi o tonga tau taina. Au mai ho e taura eki, o nau lo nuku he malu malu ni. Mau hanga kotoa ke pe ki ho a Fiona. Atu hongi ia mo ho langi langi. Ko e whawhetai, pia mo e whamalo. Ko e ola e ni ai, tau hi whanau nei whai me he kuhiri. Kala mai ko e whanau ko e tofi a mea si hoa. Pea koe fua e manawa, koe totongi e ko ke omi, maa e kau tau hi whanau. O mau wiki wiki, pea mau hākai langi tau, koe mau wakai kia. Lisiate ka o mā Tupou. Na loto le rei ke whaua family fo he a koe ni. Whakataha e ngahi whamiri. Mau tuku lolo kotoa tuki ho a Fiona. Tohi tongi ange. Ai fie ku mau mata ia he aho. Whakatolonga ange fie ani. Toki vete pe e he mate o hange koea. Nau mau whanongo a isa ione. Whawheta e ho mau lau maari e u toka ho meri no i ho mau lotolotonga. O iau mau kore atu, o tua mafi. A whio mai ki he whakatahangani. A whio mai ki he offer. Kua toko naki mo teo tōku i ho mau lotolotonga. Mau kore ake ki ho Fiona. Alata mai. Ka elo ai. Lisiate ka mā Tupou na nau ai aho. Pehe ki hong whahu. Ho e ki ka o mai, ho e taula i ki. Tato ai a mau ina stuke malo hea ho mau sino vai vaini. Whakakato ake ngahi whatongia a ho kei toi. Mau kore eni a siso pe ko ho alo ka ko mau whamo oi. Amen. Amen. I peko keresi atau e ko siso kalaisi. Alo whai o tua koe ta mai whio i mulau maare maoni on. Mau aho ngai alo wha. I he whakataha ngani mo ki mau tau peo nā hiri. Ka whai peo tai ngata. Amen.
malo atu ki e whai te kau, family, ko ata e te pile ke mau ilo. Ki mua pe a hoko atu e polo kalama, ko tau mua tuku peha whakamalo ki e tamai he wani, ko ne tahu i ofa, o whai mai ke mamu i o tau te asia mai e ahu koe ni. Ko ki mau taulu koe na i kai ke mau i lo i au, ko e te hina lahi pe au, o Lisiate. Hau pia kole mai ke u MC he aho koe ni, pene u loto le leibe ki ai. Ko ku hingoa, ko tō masi, ko lini ki lini, kai lahi, Vaihu. Ta kai whala ki holonga malapo, haapai, maka ko wheleunga, pea mo maamani. Ka neongo ia, uo pou, siate, o whātu. Ka e kore atu peki whainga mali e koe ni ki he te ongo family. Tamai family tamai a Tupou, ke te mai harea. Ka o maa e family tamai koe a Lisiate, ke te whak tamai ke te mai harea. Ki mua ia ko kore atu TJ, tātā mai pēha foi whasi mou, ilo lelei pē, koe mea toko ni e na kulahi pē i moi he. TJ, kataki, tātā mai foi whasi.
Ko e ki mea peni o ku whakahoko mai mei he kauha amoa. Whakawhae kau tangutu o ta whakatau he mā, ka taku mo ki taha mai ki mua, kai a tā e whenue aki i mui. Ta tau pēpea mo e ta whaaki ko ia a Tupou, mo ki mea mai ki mua, kai a tā e whenue aki ai kau ngā ue. Ka taku whamore more, ko ia koe o kone whafofonga i mai a rea e ta whaaki ai ta mai o Tupou, ko e taimi eni. Ke te teu mai ai horea. Malo, TJ, tā tā mai pēha whasi, ko ilang na fuwhi kaia au pita. Tupou, malo. Whatap ki e o tua kune a whio i a tau loto-lotongan. Pea ko koreat, ke uhu whangat, i ngai whakatap kotoa pē, whaau whaki he tau ngai whio i ang kotoa pē, kai a tā ki a te au, ke u whahokoat, ai ki rea koeni, pea me he tawhaaki kamai a Tupou. Malo atu MC, e whainga maari e ko ke omi. Ko whie whakatapu mawahe pē, ki he rongo mea maari o e ahon, family fo ou ko tau i heni ai. Ki a Lisiate, ka o mā Tupou. Ko whie pē he whainga maari e koen, ke u rakwhaha i atu pē, ai ta whaaki koen, ai ta mai a Tupou. Ko ta mai a Tupou, hange pe koe a ko tō lahi a te mō tōru ko mō mea, ai ta mai a Tupou, pa mai ta whaaki kune lere mea i, ka mahu inga pē ke whakahoko at, ko hui koe rea en, ai ta whaaki koe ia. Ko ta mai a Tupou, ko e whika ono ia i he whamiri o ku iai e motu a koen. Ko e tangata e toko nima, pea whewhine toko taha. Pea ko e lahi, ko ne hiki atu, pea ko e whika ua en, o ko whahoha atu. Pea ko e whika tolu, ko ne hiki atu, pea moi. Pea ko e whika wha, ko e whewhine ia, nai toko taha pē, o ko aana ai whahu o Tupou he ahoni. Pea whika nima,
ai tamai o eke toko taha kui hendi pe. Pea koe whika o no, ai tangata eki a Tupou. Koe mau lere mai, koe mau tangata eki, pea mei utui, wawau. Ange pe koia mo mea I he ni tō la. Pea koe mau whine eki, koe ne tangata eki, koe ni we ia. Malo. Pea kanana unofo, I heki kolo koe ko vai malo I wawau. Na iai a kau niwe e ai. Pea koe ki familia koe ni o tupu mea I a kamai o eki. Pea koe kamai a Tupou ko poasi. Poasi koe whakahingoa ia ke makui pe mo poasi. Koe makui na e whakahingoa pe, na hingoa pe ko poasi. Pea koe ia na e whikasisi taha he family. Pea ui ai e tangata eki, e matangata eki a poasi. A tamai a Tupou ki he ne tangata eki. Pea kaike koe angai o e whokotutu o e family. Pea whai ai ngaue ai ongo matua I he sias wesireana tauataina tonga I tonga. Nai hoko e tangata eki, ko e tangata eki na e whai aku. Pea whakakaukau, a tangata eki ke ne hu ki sa tautai hange koe ni mo mea a se a tautai, ko e apiako ako tohi tapu ia e sea suesiriana tauataina tonga I tonga. Pea mauhiki ki ai, I he tahahiwa ono walu. Pea ki he tahahiwa whit tolu, ne mo ua e whine iki he whainga taa whakaesinu. Pea koe ui koe konga koe tawaki niwe, na e o mai ai whine iki ki Nusilani ke whakahoko a whai toki ai. Pea hiki mai ai e family e taiwa whit tolu ki Nusilani. Pea whai ai mauhoa e family, toki mauhoa pe whanau katoa I Nusilani. Pea hau mai ki he tamai o e koen ko poasi, nane mauhoa ki a Lisiate. Pea koe tupuanga e o family, ne tupu mea poasi mo Lisiate, a Tupou he ahoni. Koe whahingoa ki he whewhine taha he whanau, ko hono o whewhineni o ku ne whakafofonga I ai whahu he ahoni. Pea koe hingoa ia ko Tupou, ne hongo kone mama he ahoni. Ka mo ui pe hingoa I he Tupou ko ia. Pea koe ahoni ko whanongo. Pea koe tau whanongo ko toa pe, kua Tupou Vaihu I he ahoni. Ko manat ke he ahona na. Oange ai o whakahoko mai. E whakahoko ai ahoni. Pena au talangi. Koe whiewhia lahi a aku ke whakahoko. Koe whanau a poasi mo Lisiate. Kua taimi pe. Kua taimi pe ke mau whamiri. Ke iai ha mongo puna poasi pia mo Lisiate. Pia kukei mo ui ai kui a Tupou koe ni koe tangata eki a Lisiate a Kalipa. Pea ko Kalipa pe ni kukei mo ui he ngahi kui e wha. O e family. Pea ku tau whawheta e ki he eki.
Koe ahoni. Koe kumau koe. Kau atoa. O whaangalo i au, ai hingoa koe ui koe fuoloa ho alu. Hange koe o mo mea i, nā kule anka kau atoa he aho koe nai whai ai whakawhie whia. Ko utaranga kau atoa. Nau manatui au nau sio ia koe he fuoloa. Pea nau manatui au nau koe si io atu. Koe ni kuke toe hā mai he ahoni, ke whakamanatu mai, ke whakahoko, ke utoe pehe atu io. Pea nā ku io le lei atu whie mau ke whakahoko atu ai io, ke whakamahinoi, pe kuke kei tari koa ai ku raki io nai whai atu. Pea whakawhetai, kia tek tau tolu kotoa pe. Whoka tutua e o tua ko whai matau tolu, ke whakahoko e ahonu. A Lisiate pea mo Tupou ko e family fo ou. Pea ku tau whiwhia ko toa pe. E Lisiate, ko ane nai, e teke kamatai, ai whatongia i whale lotu. Kua ke lava nge koe Lisiate, ki mua pea moe, pea ko whatonga i whaiwhekau kua mau. Pea kua mau e o whamiri hono kotoa. Ka mau tari fuoloa, ki he whewhine, oi ahoni, ki a Tupou. Ko ngoi ewe o hange ngari ke he Lisiate. Pea ko toi tua o toi huki tua. Ke wakai ko pe ku toi hola e whewhine i a Tupou ia peikai. Au mea maari e ku hu atu ki tua, ta koe ku nau toki tau mai, ke whakahoko e whatongia, whai whekau. Wa more atu ke he tō mui pe he whau a Tupou he ahon. Ka koe, u hange ka teo nau whanongo pe, koe whaao mai koe me haa pai ki nuku alo wha tō mui e wakapa mahalo nai pe hepe. Koia, koe ko kalamai nai hou e tahi. Kai whakawhetai pe ku tau whia he ahoni ko whakakakato e whatongia. E Lisiate pea mo Tupou. O ku whakahoko mai he family hange pe ko holo tō Tupou. Ke whai e ki hiwa koen na ke whaamu pe ke whakahoko. Pea koe ki hiwa he whai ko pe ko hui ko holo koe. Nai tupu me ai a poa si pea mei utui wawa. Whaasi aki pe kurea e Lisiate pea mo Tupou he ahoni. Tuku pe ke u whakahoko atu, ai mau ofa lahi atu, ia teki mo ua. Whahamiri o whau he ahoni. Pea ku tau whakatua me rie ko toa pe, e tāke kina ki mo ua e o tua, i he mea ko toa pe. Tuku pe ke whakaosi atu aku, ai ku whamanatu atu pe. Whakamanatu atu pe, kia teki mo ua. Manatu i, ai whami fo ou, ke lau e wholofola mau pe Lisiate, pea mo Tupou, pea whaima pe, ai lotu i api. Koe whanonga te mo whai, te mo ofa aki pe ai, o au ke ngataanga, o mo i. O whalahi ati kia te mo tolu, lewe ai malanga, kau tatau atu, kai whahoka te mau kihima, paini, malo.
Malo e hiwa, malo e rea, malo e poupou ki he ngo mea mali. Taimi koni, kou kore atu ki he whafofonga o e lea o e whae ko ia a Tupou ke te teu mai ha lea, ka kou kore atu ki he DJ tai mawhai whasi. Whakafofonga i atu, ai ta whaaki whae ko ia a Sione Tupou. Aro. Ni whakawhitai ke o tua mafi. Ko ne tauhi tau tō o tau asia hua koe. Te mea whakawhiwhia ko tau tokolahi. Hā mahi no ai, ai koloria, te mo langi, e se hoa sā pauti ko o tua nani ngāhi ki tau tō. O tui whakapapau. Hange e pe koe lau ai whulawhula. Ka whakataha hataha peua i hono aho, te uiai ki tā waki. Ka o tui whakapapau, ko o tua tauhi. Ai lau mari e mā oni o kune whā o whare ia ki tau tolu he hoa tāna. Ka nea ko pepe ta tau ko haha tau tolu e whai, ka o kune tāpua ki mea. Ko kore ke uhu whanga he tala whakatapu ko hao whaki. Ka tuange mai mua mooku ke whakakakato ai whekau nai omi mooku. Ke whai hare a whakamālo. Urangi o ko ki mua ke whai urea whakamālo, ka ki whakamatala mua ai ilo ki he matamai ki oi aho. Ikai ki aha fuiro ki ai. Iai i ngai tau ki mu ia, i ngai tau ko hiri. Na o ware pe ko whakaha mai e Lisiate whewhe tau mua whai hoki whanonga. Tau eke angi ai pe ko whakoa ai tuunga e whanonga. Pero rea a Lisiate ko whakahounga ia ai tauhi wahaa. Ko me a mahau i ngā ia he anga o mo ui a tau tolu. Ko whaka i longa, ko hounga ia i he tauhi wahaa a Tupou kia Lisiate he kamata e na whiohi. Pe maurere atu, whakahua ana e whakalata, whiohi tōdo atu. Ka ko mea koe na hoko na whai whakahua, koe whakaamu peake mai whai mo whai ia he ahau ko ia, o kai koe ahoni. Kana aku kore whakamore-more ke matapure, mo tangata ekipa, mo whamiri, whakamore-more ala. O kai koe tau tōru ia. Tau punau o lotu. He koe mea ia koe ia, koe mea ia si hoa sā bauti. Ko ia nare ngāhi ki taua, pa ko ki taua o ko ona. E ai pe ai aho ia e hoko ai, ka pau tēnā tauhirere. Koe ahoni, ki tau langi ia, pa tau whiawhia, tau pātā he lako tū, ko hao tū hinga. Ko tari e si hoa, a tau huwhia na e whai. Whakatawange, kia ki moua, ke hoko rere hoko. Atu ai whanunga. Whakamahalo hendi, ke tamayo eiki ai eiki. Ko ia na re whai,
Ahono ririu ai ua ke hoko pe koe taha. He ka pauna i ka ia e ke ua pe. Peko tau tui whakapapau koe taha koe ia, iai hono aunga ia ki nā ua he na whiofa aki whakatatau ke na fuakawa na e whai. Peko tau tui whakapapau pe. Ka haka koe hoka na whanonga e hoko hoka. Whamalo fo ke siasi. Koe hui koe nau tu tawhaaki o tari ke whai ai kātoa ngani ai. Umahino ka te au na nau iari ki mua i he siasi pepe nau whanonga ki Australia. Ka upango koe kaunanga ia kuwa i he tawhai ke hei. Ka whakawhetai ui ngana tau lawe ai pa tau whiawhia. I hono whakahoko ki naua. Ka whamalo hono hoko koe whamalo atu ki he whamiri o whiawhine. Pe pāko kai ki tau māko tau tok whesio whaki pēni. Kau atu ai ofalahi. Koe whakamalo ke anu mou tolu. I hau mou pou, ke hau mou kaunanga, ke mou tua, ke hoko ai ahoni. Koe ahoia ke tu oto e ngalo he tau moui. Pea mo e na moui foke. He ka pau te na manatua mau pe ai ahoni. Pe mo uraki aho koe na e whauai a e na wheofa aki. He kai gaha mawai. Ke hane ko mea tau sio ai hoko e tai mini. O kulahi ane ai whau pepa mo vete. He nai kai ke whau i asi sukalaisi. Whakamalo on hoko ke whamo ke whamiri. O Lisiate. Pehe me hoki he ngai maheni. Mata sola mo haulangi. Tau wheohi anga koe ni. Whakatawange. O tua mafi, ke te tāke kina ki mōtoro ata tāpuaki. Whaketu hai ui maa ki mōtoro. Ohi, koe ngai whatongia whakawhaamiri, siasi, pure anga, hanga mihi muana. Ko ki tānoa mga pōpō, whakamuhimbui pē te uwhai ke o mea mari. Mo mana tui mau pē a ofa. Ko ofa, ko o tua ia. He ko ofa, o kai halai ha whahinga mea. Ko ni more pea ofa, ko mo vete ia. Mana nui mau pē ai lau ai wholofola. A pasia ke asi hoa. A pasia ke asi hoa, o whata tā ia. Ia tokotaha o kuloto maa, pea mo nimba ata. O tokotaha ko o kuloto maa, o whehia ke he kowi ka sai ke he rei. O whehia ke he o sai ke he rei. O ofa, o kai ke whehia. Ko ia, koe pōpō ke ia ka ki moua, ka tau mātou koe awani, tāpake, o whange te tāpake ki moua he o tua mafi. Ka pēwho ki tangata ai eiki, mo tau tolu kātoa pē, a he o whahu, whamiri kātoa urumotoa. Ko taha katoa pē, ka pēwho ki, ko si kaunga tamayo ei, mo kau kaunanga, na nau tūta whaaki, i whatania o whai. Rewa manga palanga o whai. Malo lea, malo e pōpō. Ko ukole atu e niki mua pe ata e tau whasi ki he whafofonga koia o e whae o Tupou. Ko e osi pe foi whasko ni pia ke mea mai ki mua o whaia whamalo. DJ, kata ta maa foi whasko. Malo. Let's go,
Tulot mo mo katahangan mo pekereik. Mata ko tuge ongo me mari o hinga tau hene a poet. Ya wata pa li kau amai ongo tawaki lo family. Ya o toi at be mua he ngai whatap. Pe ngai mo akirea ko whai kawe hei o pāua tu he. O whawhawhonga i atu ai whaamiri ko ia o e whaewa Tupou. Maa koe ko ngalahi a mo tolu koe ke mo iloi. O tangutu koe ofe ko a karipā ko Wankolo. Lahi e whae a karip. O hinga ia ko i he Lea toa e whiawhi koe ni. Whawhikau, o tangotu pehe na kei ki aia ki urea. Ka ko whakamalohi au o toi whine ki utu o rea. Ka nau ilo mea pehe ke ki uhaku au. Ko au o ko no foi fish. Ka koe taimpe wena e whakahoko mai e mari. Tala mai koe ki tama, ko Lisiate o sa stonga. Au whahoko ko au ko whawhikau pure he mau ki sa si fisi. Sa stonga tawa taina. Ka ko sia ko ki ka nga sia sen ki age ki fish pa kau. Ke whakatau laha ki sia ko ki whana wa ko pe university. Ka fue fia ke wa ko iloi ko ilo e Tupou e sia si ku perei. Sia sia de ne tau. A mau luta anga no fo e family. O hanga ko ia ko konaki na oni. Pa kau ka ko ospe ki rea. Wa ki kau hiva hene na mau mai be me fish ko lafi be mo sela be mo sipa mo mea ka u ya tai be hene akaripa mo e on tu fa fin hen ko aris mo kai pa sion fonga de safi ke mo mai fa eta ki hiva be mo an hen te mai lafi mo sela ke eta ki hiva na be ta wa ko poasi o na tol be ku lava hiva be ta ki hiva ko ta ki to si ai be me au na ta fai mo a he mo te mai pegi ai. Ka tu moa ke ki hawa te vai kau maku loa aho. Fia la he te motuani ma whakamari le mai o kau ngā kau he fia aho koen. Mahino bito e foto e ahoni e talango fua. Tau fia ai ma ta whaki ko toa. Whalere mai pegi mua o whai loaki mo e whanau a Lisiate. Taim lahe ko sai hai sio ke whanau naurala. Ka ingata nauralahi pa nau tukangelo tu whataha mo e ako. Pe fia mau be ko whahau ai pegi taim. Alo kofi mo na tolu pa tala no. Ko wako ai me lahi pa ko e feo mo na tolu fa fia. Ka ngata pe ai mo tupo ke be matoli habel mo Lisiate. E fai be wa afia na tolu fono nga ki tonga pa ma wa mai ki fono koin e ngai taula. E fai de mo e foka ki tonga pe he ate mo ia. E fono ka ofisi. Ma wa e kumi foi ma family. Ka ko ahoni o fa fia. Kai ke tole au e whekau kai tolo o pe kau tapa atu he mea na kia kona kia nenai he mari. Ki utoi whamalo e pegi ahi ko mea pea no whai e tau moui ki tau ofu pege lotu. Mana si sui, kena kāneri, kai ko mea ia toi loi, tau elo o toa tau tolo. Aho eni lau noa e whae, kai lai whae ki hene tama. Koe ko ose waine si su, kai kau malanga ni whai lau no anga, koe aho lau noa e whae, aho ko ia pau bena ia e mātangana nau pe whae kai mumua. Ko haene bea e ne tamai lau. Nau sio fi holo, ai o ngona rea e whae koeni. Kana e ongo mai rea mua konaki mea sisu. Talat ke kau tangata ke tomba e ngai nge esi. Te whakafonu ia. Koe murutu koe tala noa mo e kātoanga na hoko. Koe ongo maari e toa e konaki a iki. Toki ongo mai me e konaki a e pure kātoanga ko hako mai e le rei he whakawasosi. Taku mahino ka ki tau tolu ka inga mo ta whaki loua. Ni ongo e tau nofo e mama koe ni. Koe le rei mo e masani. Mo e ngingila e ngai mo e nofo e mari. O si hova veia. Kai ko Lisiate mo boas. Kai ko whewhekau ia po ko tau tolu ko toa be. Mao be ia, mea si hoa. Ko ia i Tupou, ka maa Lisiate.
Malo e mau family. Kai ka mea na tuk lalanga ka bea ne po. Ka mea na tuk lalanga ka bea neu. Na whae whiohi mai ma whe mai no aki. I ngai ta. Mahina. Ahoni ko mutua e ahoni ko hoko. Ko whamoni e mana na whae sisu i ka areri. I kena ka areri. Ka koe mea mahinga. Ne whakaongo mahe muri tuku. Ko sihova be mea no katoa. Ka te mai pe maonaki e mari e ahoni. Whae whekau. Oa na hoko e wharege me teki ha tangata. Tok me teki be ia i e mati. Ko mea ia na whae ki ai whaunga. No whae o mua ui. Ako mea ia ku mautolu ma tātou. E anga e tau e whamiri mo e whewhonoa ke mama o tau iai. Ko iai o whae o whalahi atu. Ia ki moua. Whau whamiri o whae. O whange hange koia kora naki nai tō me whae whakau. Ko ia honi. Ka koe ia pompongi. E whae atu. Mea bea mo whamiri hange koe ato naki. Kau nofo beo tau poupou me tau whaki. Ko tau whatongi ai nai whae mai sisu. Ko tau mea beo whae. Ko tau whakafonu be nge esi. Nga isi pu, nge esi nā. Ko tau mea beo whae ko tau ako naki. Tanu maki be ka ki naua ke na whanau ngā tū ke na malu mo hao. I he whanau ngā ngā whanu pore. Whanu whihi he kua ngā whau koeni. Ko iai, Tupou pa Lisiate o whalahi atu e ngoua whakawhangai atu e whamiri sāwhi. Ngungi mautolo no katoa mau hieni. Nea mo mautolo lahe pe Nuslan. Mautolo benu mau lava mai ke whae atu whawhonga kai ko ia. Asire ke kai ngā mei muri. Koe ke tōla he nau tolo henu mahalo ku kai ke maku kai mi. Ka koe ofalai atu whawhonga atu whamiri sāwhi. Ka rewa ke ui e mau ki kau hiwa ke nau mai. Sela, mu mai wa mu lafi mo sipa mo mea. Ki sene mo aris me kai pa, aia, mu mai. Mu mai kai tau hiwa. Mu mai ke anga mu kai. Tupou koe ki hiwa koe ni mana ke whanau pe koe ai. Tam nau loto pe kau tamā ke ai pe ki hiwa koe ni. Koe toki toho ia ke pe me tupou ka koe ofalahi atu e ngotolo. Os pe ki hiwa po te whasa tu matapure pa tuka.
e maua kohiwa na e whai. Hova veo ku mau vea e Melino e ki e tau tolu e hoa tau iai. E whama alo te he mea no kotoa pe ofa te Tupou mo Lisiate. E talamonu atu ke anga ka hau hanga mei mo. Ofa. Malo lea, malo e pou. Ko ki whae ko nau ko nā kovi, ka taki kei pongpongi a te. Ko le atu ki he whafofonga o e ta whaki ko ia a Sion Tupou, ke te teu mai ka tātua whai whasi. DJ ka tae ma whai whasi. Kore ke uria ki koe. Me he ku mui a te koe. Whatapu ke tolu tāi o tua ua whiu e te oro tolu tonga. Whatapu atu ke ua iki. Moha tau i whanua. Whatapu atu ke whai whekau. Ane whai o uau e aho. Watu fo ke whatapu e ni ke ongo whai whekau. Mino to whare ia. Pena kuatu e whatapu e ni ki he ongo mea utau i he nei a puen. Whatapu atu whoki ki o Lisiate pia mo Tupou. O te whatapu mawa he ni ki he ongo whamiri. O i kai ngata pe he whakao hoko e ngahi whamiri. He kai te ulawa whakao hoko atu. Kai he whamiri pe o Tupou. Mo e whamiri koe no Lisiate. Ai a kono wae ua pe ai loto he. Ko Lisiate ko o Tupou e, ko Lisiate e. Pea tangata ia te au o whai ki tua. Na kua toa hataha. He whinga ke whakakato e ngahi ka whaki. Kai tuku mpe mua mo oku. Ke u hala o to api pe. Kawafusi. Pehegea kula. Tuku me mua ka kaua atoa ke ki takatakai atu. Whamore na koutou atu. Kai whaosi mo e whakatapu. Kai hoko atu e ngāwa. Whatapu mawahe atu ka tiki mo tolu no kātoa. Kato katoa tau ilu to whare. Ko ui pe koe ngahi tala whatongia mai whai. O i kai ngata pe ia te au. E mehi si ongo mātu. Whanau e au. Nā pehe ko tu hake ke u whakamaa popo. I kai. Kau whoki mua ke kurea.
Oa na ke kore ke uri aki koe. Toki whehu i e koe. Pea ke mea atu o whakakatu i api. Ka koe kore e ahoni ke o mea mari ahoni. Lisiate. Hau maa e taine ko Tupou. Ko mo whehanga hangai e ahoni. Koe kore koe au pipiki a moloto. Oua na whai ange ko ke kore ke uri aki koe. Ka wafusi ko maare e horea. Na whai o tala noa whai kumai ki a poasi. Koe ni te whai ko atu ki a poasi. Ke tāne nei. Ke whiri atu pē. E hoku moko puna. Ke aku atu ke whare o poasi. Ke u whamore atu. Nā pēko o sani tungua. Pehe, nai pehe whai whekau. Koe mea au kurerei. Koe ngā ue aho. Koe haka e ta ngā ue. Koe fie au tai hangeta. Ka koe whe ofo o whani koe au mea mari. Huruni ai. Oua na ke kore ke uri aki kore. Lisiate mo Tupou. U ofa ko tingu. Vātu ke kau taula e ki ono kotoa pe. Kai ai haku rea ko mahi ki tua. Whamore i au. Lewe e rea. Kua whatu. Malo lea, malo e popo. Tise, katakta ma fui fast. Malo elea. Ka kimu a pea tau hoko ki he lea hoko, ko kore atu ki he ongo mea mari, ko he osi pe lea ko ni, pa mo mea hake ki he ke hoko atu a tau whatongia ko ia. Ko kore atu he ni ki he whafonga lea ta whaaki whae a siate, ke taimi e ni ke hao whai hawha mahalo. DJ, ka tak tugui maha fui fast. Manu
Tomua kore ke u. Pakitai peke o tua. Ene. O mea whanonga ko wai waki. Whakahoko e manaki. E aho koeni. Pai e lau koloa. Lau tāpuake. Maro mua. Tata iki pai whakao. E loto me hūwhia. Lau mahari e hau eki. Hongo whahu. Lau maa. Hau eki. Taura eki. Tapau tau. Lotu. E maru e whare koeni. I e aho ai o tau iai. Wharahi atu ki a. Lisiate Haramis. Vaihu. Tama. O hoa o whaangata po. O. Mau e whia lahi e aho koeni. I whahau ko atu ai mutu a koeni o whahaa koeni. O kuingoa. Kuria mi teu mohenga. Koe. Te pire kai. Lisiate Haramis. Vaihu. Kaku. Kuroa ia ka whaahi langi. Ka kuroa umahari e aho koeni. Ana whakoro au. Ke urawa ke huma ki whareni. Ke ko uiro peku na whanga. O whalahi atu. Lisiate. O whatu Tupou. Neo e whia. I o te hina. A ko uiro. Ko ine more ana e ni takatai whai whekau. A neo o ia Lisiate. Anga lau. Alo e kai tuku e whai atu. O ofa atu ka te moa. Ko kia hatu ngā rea ia e whai a rea. Ko rea whakawheta i bebo whakamaro. Ai ofa e o tua. Whakahoko e amanaki. Mi akabea Lisiate. O ko reangi. Ia te hau. Ke lawa ke mama ke whai te maari. O tane. Ke Lisiate. O tahari pe. O whakamaro lai atu e teko. O mana tui mai. O ki mutu i whae masiwa ni. Ka neo o pe o masiwa Lisiate. Te ukakau pe o turi mui pe. Te koe. Te kohu te hinako. Ka oini. O ikuna ko whia lai. O whātu ka wātoa. O whātu ka wafusi. He tāri. E whātangi ko whai atu. Ko whia, ko koroa ia. Ko mamata ko whātola. Whāmiri, whanua, siasi. E halea o ni hoa mo tāu mua manaki. Wa more ia ngeau. O sisi pēo he nāu. E reo e maranga. Malo atene. Tai roto mawhanola hi, maro rea. Kou kole atene ki o me mali. Ke mo mea ki homo keke. Ka e hoko atu e tau polo kalama. DJ, ka tak tuku i maha foi fasi ai o mea mali. Bye.
Alo, pas kata kiai. Ko kole DJ, ta mai mo foi fasi ka e fa me ite ngo me mali. DJ, first dance, please. Kole atu heni ki he mo matua e mo me mali. Ataki me teu teu mai mo moua. Wolos whakaosi pia me Tupou, pia mo Lisiate. Ko ki mua pēr mo, ko kola penke he o mea mali ke mo ta mea mai penke mo no whaanga. Ko tūko ni, ko kole ki whainga mali e ko ni ki he best man. Pēr mo e maid of honor, ke mo hao paiha mo ki whakawhiawhia whakaosi. Ki a Lisiate pēr mo Tupou. Ko kole pen sekaya, ko e kataki pe te ulea whakapiritānia. Ko ngā ko e best mate ia a Siate, ko e papa alang. Sekaya, this is the time where he ties to your talks.
everyone can raise their glass, I'd like to make a toast to the bride and groom and to the people we've lost that also couldn't be here. Cheers. Malo se kaya, ko kole atu ki he me rofona a Tupou, ke hao whai hane ki lea, whaka osi ki hene toko ua, malo. Ko kole pe ke hupanga he ngahi whakatapu ko osi ana a whaki. Ka tā moau, ke whaiha ki lea. Sorry, I'm just gonna use English because my Tongan's not good and my English is not good too. So please bear with me. First and foremost, thank you God for blessing us today. And also getting us together as a family. I just want to congratulate Lisiate and Tupou, my big sister. I love you guys so much, especially you, Bo. It's kind of sad to see you go. But I know that you'll always run home, run back home to us. Thank you, Lisiate, for being there for my older sister, loving her. And yeah, I don't know what else to say, but like, love you guys, and yeah, ofatu. Malo elea. Ko kole pe ni ki mo pe ata e fasi ko kole ke u whangawhae, mo e whangawhae ko ia Tupou, ko e hoka tuni ki ho tawhaki a mo tolu. Ko kole atu DJ, tā ima foi fasi ka e te teo e mau whangawhae ki ai. Malo. Kai pe tuku e vai haka, te tuku pe ke mua mau pe. O kore atu ke whangawhae koe atu Tupou, ke mau mea mai, ke hoko atu, e ui homo ke malo. DJ, tā i mawhai whase o ku vave au pito, ki he whae koe ia a Tupou. DJ, o rewa koe. Tā mawhia o toa mawhia o tau lotolotonga. Pea kou kore ke uhu whanga atu. I tala whatapu kua au whaki. Kai ata mō koe whainga maari eni kei whakakakato atu. Ho mau whatongia. Koe tū kotoa koe. Si ngai wha eni. Ku mo oni e lau koe ai motu a mei he. Ko kamata ke heke. Pea ko kamata ke mau se re.
he ngā aue, e mea konu whaieta e mahino. Ka tupe mua ke whakakato atu ai whatongia o e houa koe ni, kau atoa, ko whamalo atu. Ka uhi ako o me whainga maari e, ke whakakato o whatongia. Pea ko ho o whakaheke ko ia, te mua pia he nau mua pe au. Te ke kei whika ua pe koe. Ki mua ia, whaftai peke o toa mafi ko ia koe tau he tau whanonga, tau ausia e haua whakoloa tau iai. Ka tuku mua ke whakakato ato e whatongia e keke a Tupou, Amelia, Menora, tau who Vaihu. Ko tumu ake o e keke, o kuhiki ia, pia mahono whahu, i e haua koe ni, whakawhawhonga e ne tama, ko fua lupe matangi. Ka taki DJ, tā mai whasi. Mole o tauhi ia ke malo. Ko ua o keke a Tupou o kuhiki ia pe mai tangata eiki whaiwhekau pule o e apikolo to whare ia whaiwhekau whinau halarewa ko e whaiwhekau tauhi ai whiwhine mari o e aho. Malo, DJ. Patongia o koko, ko e keke hono tolu, o kufuaki ia, pia mai whahu o Lisiate, toa kesa matai tonga. DJ Tamai. Dime
Koe keke whaka osi. Koe keke ia a au e mo au. Koe kotoa e ngahi whatongia o e ngahi whae a Tupou. Ko lava kotoa hono whakakato. E aho ane a whi. Lewe e whakahoaka o tatawa. Malo, whangawhae ko ia a Lisiate, te umai ko ospe foi fasko ni te mo hokat moto. DJ, tuku tai mai hala tuku tonga. DJ? Malo. Te mai ko mo tai mien. Malo. Ko kamata atu. Ai kato angani. Ai ata we whangawhae a Lisiate horo mesu Vaihu ke whakakato atu ai whatongia keke oi aho. Ki mu aia o lotu ke whakaha atu si oku hinga. Oku hingoa si atua uri lata i solo ulakai pateta fifita. Lele mai me funga fonua hala tui, api ko puna kilangi, pas mo afi atungi, hala tu tonga. Si pe au he fae le Lisiate, pe aneongo si exi pa ampe ke uanga ak. Whakahau koe whatongia, panga fae Lisiate. Ka e toi fefe, e koe funga whaua, o maula tanga, hara tukutonga, koe whakamaunga. Fihi anga ia, ngahi kakala, o kuhifo, e sola molaka. Taba, pe ihua hatue, fia mo pa e he seuke koe aho o e vale i atama ka e toi fefe ai whako fie me a mo e lolo a halai walu koe me ite anga o hasola pe alata aho pe o fie fia mo e whawheta ai whakahoko atu ai keke a Lisiate. Koe keke o tamasi mari koe aho
Koe keke ia, a Lisiate holomes. Vaihu, pea mo Tupou, Vaihu. Ai tamasi ko Lisiate. Holomes Vaihu. Ai a okuhiki ia. Mahono me tanga. Toa kesa sorinuu Vaihu mataitonga. Longo foto e laukau, tawa tutolu, toa ko maafu, kolo motua. Ta mai hafa. Ai fai fekau a Lisiate holomes Vaihu. Ai ana ne fai tuku e tāpua ki o e aho ni. Ai a ko fai I falame te isi. Koe keke hoko, koe keke ia ai howeiki, o si asi tonga tataina, o holomesi, ia i ono keke, koe howeiki, la tai maumi, vai lala. Koe ngalu tuku e, si o mau whatongia. I kai puri a te koe, ai masiva, ako ho mau loto, o whonu I he ofa. Te wangi ki he otua, ke ne whaakakato atu,
te mau whatongia o whalahi atu. Tō e ngai ki whatongia, te i toki torotoro atu pē, os pē, te uta e whasi, kai whakahoko atu ai pē tō e ngā oi keke, kau ki ai pē o whalahi atu ki he whahu o Lisiate, toa kesa. O ki ai pē mo ki i whakananiwi, ko i whakananiwi he kai toi osi e mau teka atu ka te koe. Te mau teka peka ore peke au hatua siunipa Vaihu. Wai o whalahi atu ka te koe mo whakalangilani me ao. Ke tā mai pēha whasi, kai ka taki mai kau whewhile, o whakaau atu pē whakalongolongo ki he taha kotoa e au ki ai keke. O whaat. Swing it up, baby. Down the bottom way. I said, bring it on, baby. Give out the name of it. Yes, it's here to away. And to get my go away. Yes, it's here to away. And to get my go away. Yeah, down the bottom, down the my go and mama up your head. Yes, it's here to get my go and booty. Yeah, ole. Pasca, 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 wepa. Swing it up, baby. Down the bottom away. I said, bring it up, baby. Come on, the name of my head. Yes, it's here to away. It's to get my go away. Yes, it's here to away. It's to get my go away. Yeah, down the bottom, down the my go and mama up on their head. Yes, it's here to get my go and booty. Yeah, ole. Pasca, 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 I'm feeling hot, sasa. I'm feeling hot, sasa. Everybody moving side to side now. Feeling hot tonight. Radar, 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 radar. Here we go. Radar, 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 radar. Here we go. Yes, see my mind on fire, my soul on fire, feeling hot, sasa. Ah, yeah. See the rhythm moving all around me, feeling hot, sasa. It was deep in the night like this, music sweet, I can't resist. When the party's on, everybody jump. I'm feeling hot, sasa. I say, I'm feeling hot, sasa. Feel the island groove now. Malo, ate ni malo ki he whae ko ia a Tupou, ka mai whami whae a Lisiate, ko hoko ni ki he tau whatongia hoko, hai koe lau koe mau whae, kai ke osi e waihaka siu ki he mau whahu, e Tupou, e kai pe osi e waihaka toka ki he ahuni. Ko kore atu fuarupe matangi, eiki pe mua, ka ke hao whakahawa, ai dance floor, ka toki hoko atu, ai ngahi polokalama hoko. Ko kore atu DJ, e taimikani kei te teo mai, ai whahu ke tau runga whakawa, e tau mali, ko kore atu peheni, o keki ahu ta alunga ia aku. Kau ki aha o whierea, haorea, mawhana ki he ongo mari, mo hau pe motolu ko taimi eni. Ka kore atu ki he whahu ko ia Tupou, ko e mau pe o whasi, pea ke tara mai ki DJ kai tā. DJ, tuku mai koe whai malo. Makai,
Kataki pe DJ. Tai me bea foi faso ke te upe tai ne whahau.
Kore bra more atu. Pea mo e whakaapa la. I tau mua. Mo ngahi whakatapu ko toa pe. Kua mo aki ka a tau mua kia te ao. Ke whakahoko ai ofa ai whahu o Tupou. Ka ki muia ko ulaki tuku ai whakawheta i whakamalo ke o tua. Ko ene hanga o whakahoko mo ui ai amanaki ai kau vai. Whakawheta i ki langi. Tau mata ia he ahone, tau saione. Hono whakaofo o wha, hono maa whana. Hono whakawhia o e ofa o tua whai matau tolu. Whai ahe whai whikau. Tau toi ome ki e whare koe ni, me kere e ki koe ni. To oa ho tau loto. Whakaofo ofa e tau ai o tua whai. O hange koe aku tau hausia he taimi. Koe aho ni koe aho whakawhia mo oni. Koe uhi, ko e tau ngataha mai o whamiri i he wheofa o whani mo i meri no ai eiki. Ka kaupe eiki ia ha kātoanga ko e whakaofo ofa mo i meri no. Ko e tau omi whoko nofo whonuanu ko whonua pālanga. Pea upi ai peho no tala noa ka ke kahaure wa whai ha whakahohaa. Tala ho hingoa mo i wheitu ke rere mai me ai. Ka o maho whonga. Ko e kutu ko si fini motu au ke whakawhonga atu a fua lope. Ko e whahuia o Tupou i he ahoni mo lotongani pea whai atu. Maa loi whakapare, whaofo ofa. Ko ia te utalango fua ki he whonua. Ko hoku hingoa whakamore atu. Ko hoku hingoa he aho koe kātoanga. Ko matai a kau koe koe moho koe. Matalai moho koe ko hoku hingoa ia. Pea koe ki a kau ia koe a koe ki kakalapea lau vare. Koe ke kau ia he lau. Ka kuia i hono hoa koe hei lala. Ka pau tēnā toko ua o kuia i hono anga ona. I loia e haatau kei. Pea kuia i pe ai fo hi vai a ki ai o kupehe. Si oto kakala koe moho koi. Whakawheta e moa ke eiki. Ko si oto kakala koe moho koi. Oku i kai ke ulawa o whakaosi. Whakawheta ke eiki. Oku i kai ke pehe anga e taunelo. Ko e kurere mai. Ko hoku hingoa ia. Ko e kurere mai. Ko kurere aku mai aku ia. Ki mua tu maka. Ko ke tu uia he mape. Ko e fumaka pe o puna haki loto moana. Pe au ku ui pe ko niwe. Ko ke si mea ia e motolo. Ka koe uhi ko e whaka ofo e ahoni. Mo fualupe e ne whai e ne whatongia. Ka more atu. Koloa ki koloa o kutuku. Kai o maa e ta o lunga to tonu ke whai i ahone fualupe. Mo si ono ki i tek. Risia ka maa Tupou. Ia e tau hiwa. Ka ta e te unga e aho koe. Mana tu i mai ko si he. Koe kuno fofu a waka pe. Tahi mei he. Vai mei he. Ka wheta e te ho tau loto ki o tua. Si kei mo ui pea fualupe. Ke whai e whatongia. O a mua na ke pehe ko whakasi ia ahoni. Ka koe uhi. Ko pau pe ke whakakato e whatongia. Risia. Malo e whakalangi. Pea malo ai whai ho tak whatongia. Kore atu ki a Tupou. Ka umafuka risia. Lava mai. Ui e teki o whalupe. Pea koe ki koloa o kutuku koe teu peo whalupe. Wha ki atu kotoa moia kotoa. Whai aga o whai te riharisia. Koe uhi koe ngahi fua whatongia o ke whai. Ko langi ahoni.
Fukoloa ko ke fuaki mai tawang ke eiki. Fakoloa aki ko ai ofa mameri no eiki tu au fatu. Koe foi fasi ta walonga koe o fualope. Foi fasi pe me wava. Fualope. Koe tamai ki o loto neia. Oku taolonga ia fualope. Kai te eki ai whae taolonga ku whea Lisia. Lava mai mo Lisia ke toko e teki o whae a ka o whae te riha. Ko lau noa pehe ahon pa ko lau kau pa ko lau pisi. Koe uhi koe whakoloa ke whae maapu. Mālori sia. DJ whakamore more. O tā mai ki fo i whasi o Fualupe. Tā mai ki o loto nei afu. Kai tā olonga ai whahu o Tupou. Ke whakawhiwhia i a Tupou he aha koe ni ka amasi o no hoa o whaanga. Tā masi i whaka ofa. Fotu ngō fua tā la wau tō aku. Hanai anga whewheho. Huanga tō mai fo i star loto whare ia. Kai kehe. Koe anga e tau kahu he lotu. Ta koe tamasi i lotu koe pa ko ilo. Ke monu ia ko Tupou koe mau fo i perepe a Tupou. Whakawhitai ke eiki. Lisia o whaatka te koe. Malo. Vela. Maiki o loto
whau. Ko lea tuheni. DJ, ka tak te tae ma bea foi fasi ka e tuku e koroa ka niki tua ka tak malo. Malo, ko e talunga ni whakahoko mai, ko e talunga hoko, ko e tamai familia a Poasi. Ka taki, ka pau ki aha mou whaifasi ki he TJ, mou tala mai pe ki mua. Ka tawha mole ko nā mou tolu o ku iaha mou ngahi ofa, ka mou ngahi ofa rea ki hongo mari, o ku ikai ke aha ku polo kalama, ka mou hao peo tala mai, ko haibe mau, ko ia te tuku atu ki loto. Malo. DJ, ke tak tuku i mai foi fasi. Oh,
famina raki ui atu kataki ko puren tu e tawhaki o hau e te talamai mea kehe. Ko ia ai e famili ko Tupou Vaihu eni e mea mai o whame i te atu ki a teki motoro. Ka te utuka tua ki a Sione Mila. Ko kore wha more atu. Kai hao atu mua e whiwhine o e aho, me ka hiri koe pētau toki hoko atu e katoanga e aho koeni. Ko kore atu ke kataki mua Tupou Vaihu. Ke kataki o lava mai ki loto. Fualupe matangi, ka ia mea ia e mo ua. Ke whai ake e teke langi e aho koeni. Mo e whakaamo nei ke i mo iho whae, ke whakakato e whatongia o Tupou ke te ia. Ka ia mea ia e ma. Koeni pe ki i lai loa kao, ka mai ki lai whita aki. O atu pe mu aia, ke whariki aki hope ito. Pea ko kore atu ke te koe whakamore, ka ka mea pe ai. Ka ukore mua ki whewhine o e aho. Ke le whakamore, lele atu, ke hui atu hono teki, hei ilo nā lava ai, hao fo i maa. Ka iha mea mua koe na peho mau kotoa, fuaki kotoa pe ia, kia te koe, moi mau ofa lahi atu, malo. Malo, e tua koe ia o e taurunga a Tupou, ko ni whakahoko mai, ko e whahu a Lisiate, e hoko i he tua koe ia o e taurunga koe ni, malo. DJ, tai mai hawhoi whasi kai mea hake e whiwhine mariki ono te o e taurunga, malo. Malo, o whawhea, o lava atu aki tua. Ko kore atu whakamore. Tuku pe mua ai uraki tā e tau alunga Tupou ke whakame iti atu pia Tupou koe whakaosi e. Koe uhi ake mau maari ke mea mai ke ai asiu. Ko ni ospe koe apa tok tā honoua, a tā whakapare malo. Ae to anga e ofa
Te ai be. Te sei kata te ai mai be foi iwa ko ya Tupou, te be ke fiwa si o ki Tupou. Alo? Taim whakapale ni malo. Malo ateni ki Tupou Vaihu, malo e whameite. Ko kole atu heni ki he taulunga hoko, whahu ko ia o Lisiate, o Fifi Atirai Lavulo, kataki ke mea mai ki loto. DJ katak taima foi fasia e whahu a Lisiate, gai mea mai ki loto. Tulou. Kole ke uhu whanga I he tala whakatapu kotoa pē kua osono au whaki. Pea kou kole ke u whakamalu I he tala e whanua mo e lotu. Kai talangata ia te kita o whai ki tua mamao. Kai ata mo e whine mo tua tuani ke u whakahoko ai whatongia o e hoa koe ni. Ki mui ia, o kouta mua tuku ha whakawhetai, ki he tamai he wani I langi tau potu, ko ene tau lama hao kua whai, whakalaulau ana tula,
Pea whakawhainga maalia ai ahoni. Ke whakahoko ai whau whamili. Whaka ofa. I he lau maalia o e melino mo e fia i he ahoko e ni. Ko e whatongia o e momeniti ko e ni. Ko e whatongia ia o e whahu o Lisiate Vaihu. Lisiate, uma Tupou. O ko atu mau ofa lahi atu kia te moua. O atu mau ofa lahi whauwhaua kia te koe Lisia pea mo poasi. Ti mote tau whaou kai uma ai whamili kotoa. Whamili o siu mei he whunga whaua. O ko mau ofa atu kia te mou tolu. Kai pehe whoki, ho mau whamili mo e kāinga kotoa, mei he sia ko veiongo. Ko e whakawhotunga o e hauani, ko e whakawhotunga masiva. Pea neongo e mau masiva ka ukuhili o ai lau maalie o e fia, mei he taiha mai. He koe whamili ni o ku tae iloa. Halai loki ako, halai whale lotu, ko e fia pe o iloa e ki whamili ko e ni. Lisiate, ko ho whahuen. Aho eiki mama, tokotaha, ko e uru te fua. Ka ku whai mai, ai tuli, mo e kakau, me he kontineniti, ke he whakahoko mai, hono ofa kia te koe. Pea neongo neo si whakakakato ai whatongia o e whahu i he ngahi aho kuohili. Seuke, o kune mau pea e fia mo e neka, ke ne kau whakataha mo ki tau tolu i he maalali o e houani. I kai ke ai ha mea e mo ua, pe igai ha mea e whakatatau aki ai ka kapa ho mauloto. Lisiate, mo Tupou, ko e kuku e ni ai whahu. Mo mea mai mua o mau atu ai mea o whani. Ko ki sila ko e tahamano. Nā au ngā atu kia te moua i whau whamili o kamatana. Kole atu DJ. Pea ku iai ai ki tuanga e whakameite o ku luwa kotoa atu pe moia. Ma au siu whai aki hao whai te liha. Tua o whātu. Visa el agua, el moana,
mai si yo fatuna loa ene laui a fe vola ua tonu e te fua ki lo se oi si ete tau ako ki fe Sai na ua e moana vavale no me kina kita e ofa mama e kosi e te tau funu anai a fe lo se si koe takawhia e laione manu leo pulu sila oe ngai kosi te e toki mo fua, tori e maupasi pe, tuli ki e wha, te unuri taputa foe. No e loto, iki lasi e te fielua, siu e manu siu, whanga ena e hofonua, oholo e la a, fie tuku si ono taola, katala e hai, e ngofua atu ki uta. Amanaki, kala e fua mai, si yo fatunga loa e ne laui a fe. Fola ua tonu, ke te fua ki e lo se, o isi e te, kau a koa ki fe. Oi si e te tau a koa ki fe. Malo aten ke whaho Lisiate. Kou kore aten ko e talunga hoko, nu whakahoko mai, ko e talunga ia o e haa whine anga nofo. Ka pau kia ia mo whasi, whakahoko mai ke TJ, malo. TJ, tae mawhai whasi ka e clear dance floor. DJ go kore atu, tai maki foi fase ku whawawawe ki atua ki o puna ki loto ki he, ki whai e taurunga koe ni ki whakamoko aki koe afti, o ku mua mai. Awe, whamore atu. Hit me, DJ! Kore pe mua kau whakatulo atu he. Kau whatapat ka latai mau moho weiki. Tapat ke whaifkau i whalameteisi. Whatapat ka whina whalarewa mo i whaifkau o loto whare ia.
Kau masi ai sia matangi. Ke hongo matua ana wa aho. Kau mai ongo whare awhine, kau whare tangata. Ka wafusi mo hata o whanua, ka o atoa, pa mo whare matapure. Ka o whakatulu at koki moko puna aini. Ka kou lawe ato ai pehen whinau hala rewa. Whakawhawha o teu whe whine. O kutoi hoku mo puna tangata e toko taha whitu. Ka koe kore ka koe. Tuku ki loto whare ia, ke whakawhe whine mai ka o whakatangata atu au. Kou kore atu. Koe maulere mai me ha whina ano whoko hoku ingoa ko sioni whina anofu. Koe motua lahi na erea nai ko muala koe ka wātoa ia. Ka koe kore whamore more atu. Tuku pe mua ke whakameite atu hoku ki moko puna. Ka koe kore ke hoko mātua ha naua e aho. Lisiate pe mo Tupou. Tupou me aho nā kurea ika te koe o kou kei ofa pe ho horo anga wau ki ahoni. Pa koe tatuk māwa e ni ahoni. Kia mua weni. Mo mea mai o hui atu ai ki. Tola e taha koe ni, ke kamata aki si o moki whamiri. O se nes korea ka koe. Malo, kokore DJ, tai me peka fas me kolomotua, kai frame ite ko mokopuna. Ka ko ne lava leve malanga ka tawa. Kole atu eni ki he tāno ngā hoko, o nau kole mai ke nau hoko, ko he whangamokopuna ia o silofi pia moto kuafu, ka kimua e ko kole DJ, tae mafo I whaska tak, maro.
tak te teu mai koe ospe ni ko mautolu ia. Malo. Holo pe o mo mea, ko ilo pe ko ma loloa ai hauani, pe ko ilo pe o ko honoa i he tuunga e anga whakahoko hoko e tau tuu, ka pia ki whatongia o whi mau ke lele ki ai e whine motuan, ka koe ku whakahoha a. Lisiate, kei ke iai ha me e taha e mao ke he os ilo i pe ke tau whalau mai koe kau masiwa ki tau tolu. Koe ki whakamokopuna pēne o silofu motu kuafu na e lawa mai me motu. Pea koe ni kona wa mai ki loto o kalani. Mea mai pe Lisiate to o ate ki tola e taha koe ni o whai aki hao whakalaulau noa he haua koe ni. Koe ki i wewe kou tuku i loto, o ku loto pe a momota mawhile o ke whoake atu ia ma ai whakamokopuna o manu havili. Ka tak whakamolomore whakamokopuna manu havili. Kei kia hame ai e mo ua ke atu ma ki motolo e a koe ni. Koe ki lai wewe pe ena na lava ke whariki atu aki ho mea lere ho mong whoki atu. Ka e hoko atu lewa e tau katoa ngā, hit the music ka tau lava e tau lava. Malo, ko kole ateni ki he tamai, tawhaki he tamai a Tupou, koe ni nau kore mai ki nau hoko, koe ni ko mou taimi he ni malo. Ko le whamore atu, ka mauhu atu e lewa e whainga maari koe ni, ke whakafofonga atu e talavou pe moe whine mui apu kolot whare ia. Kau mai siasi, pe moe kalasi aho. Ke whakahoko atu ai lewa ha mau whatongia i hoa koe ni, ki a Tupou, tau who Vaihu. Tupou kai ke hamea ia e mau he whanau pun ngau e talavou. Kau mai e tangata ik whaifkau, o mo se tuata, pe moe siasi, pe whoki hau ngō tak kalasi aho. Pe moe toenga e kalasi aho, ke mau fua ki mau he hoa koe ni. Ka koe mau ofa pe, moe mau lotu. Ke mea pe moe ke mo ngā orive, whakahoko pe whatongia ta tau na ke whakahoko, e tau pun ngau e talavou. Whakahoko pe whatongia koe a whaitu pe. Koe ai DJ, whamoremore atu, e whakawhai pe tahi ne mario e aho, ke lava mai ki loto, kai uma a ai whakafonga e kalasi aho, ke whakakato, e tau olunga e siasi, pe moe whanau talavou pe moe whine mui, apu kolot whare ia moe kalasi aho. Malo. DJ? Tapu-tapu ki hau whanga, tuno ki he whunga whanua.
Malo lo fale ia ko ko le peni ko e talunga hoko ko e talunga ia o e whakamopuna a manu pe a ospo ko ia pe a hoko ki ai ai kaungawe a Tupou pe a toki ia ki talunga ta te tuk whahokat pe anai. Malo. Ko le ke uhupanga atu i ngai tala whatap ko osono a whaki. Kai a tā mo oku ke whakahoko atu e mau ki whanonga. Ka ki muia. Ko kore ke utongo a whakahoko atu au. Ko ki ngoa ko sen whale a wha. Ko lele mai me i sopo tau whaahau. Kolo motua. Mai lolo a halai walu. Ko e uhinga e kutu uni. Ko e kukui. Ko mantala aho la pota te mohenga havili. Ko hona tua ngane. Ko tuku afu. Whangai li fuka. La pota te mohenga. Api ko kolosi ale. Vai ko lelea. Fufa ko fie mea. Ka meli ne yafaba. Ko e kui ai tamasi mali o aho. Lisiate holometh te mohenga. O koutou he hoa koe ni. Masiva i nima. Ke whakatataua ai aho ko lanu langi pehe. Ka whonu ho mauloto he whiawhia. Ke mau kaunga hiki e maka maile o e whau whamili fo ou. A Tupou moholo mesi he ahoni. Pea maulele mai. Maulele mai ai. Ma katoa e mau whiawhia. Ke luwa kotoa ia he ahoni ma ki moa. Ko tabasi whame ito e ahoni. Ko moko puna o matala aho. Ko te vita havili. Me he api ko pauri kai ewa. Sopo tau whahau. Mo lolo halai walu. Ko le ato holomesi. Ke mea pehena. Ke lele ato havili. Ke hui e mau ki whakalaulau noa. Na alawa e homo hamu kapaini. Malo o whātu. DJ. Hey!
Whamole mole kau. Ko le pe moa ke hūwhanga atu ngai whakatapu ko osa no awhaki. Kai atamu amo oku ke whai haki fia fia. Ko kol whamole mole atu ki he ke o whanga whae ngā we. Tupu me e ku māwhana, tupu me he e ku fia fia, i he aho koni. O kou kore anga tuku pe ke uha. Ke whai e ku vai haka, ne o ngai poko ku ulu, alu pe ke aua. Ko ia a kou fia fia mo kāta ki ange, kai whai e ki whatongi a koe na nesi, whai mo mo uha. Siate, hamoki he, ko kole whamole mole atu he. Si tono no e maki whanau. Ka ku whonu hoku loto he ofa. Whonu he loto mamahi he tae mahi no. Ka kuhanga koe lau tau whakaosi peki he eiki. Ka tau maa fia fia. Koe ki I whatongi a koe no kutuku. Koe ki whatongi a. Whakaosi peu ki whanau. Kia nau me ki tanga. Toa kesa. Solinu. Vaihu. Matai tonga. Kesa. Ke osi ilo petana fu. Lahi ange taimi o tono no. Tafa aki no kotoa pe. Ko kole whamole mole kesa. Nā ko pehe kua. Ko hoku masiva. Mo ku ngata anga pe. Pakapak tono no. Hatua whana. Naya inai. Ke makwai hafu. Osi ostaha e mo san Tupou. Sat ke whanki mata e whakaofa. Kai ka hame e ma ko mauloto whonu ofa ke saki atu koe. Si o whai holo e ma whanau. Ha weni ke Lisiate mo ke whai. Atu whamalo lahi ka koe ke sa he ofa. Pa mo fie tō mo loto maulalo. Ke tauhi holo e kuki whanau koen ko Lisiate. Neongo e mauia e Lisia mo poasi. Maua tuia he koe wa tai mahi noia kono toko ua mo oni kau tau atai nau ke mo uilele. Oku pehe a fia fia pia mo he neke neka ku loto ho o mo family ko toa pe o nau tamai, family ko toa pe o neslahi. Ko whamanga ka mo. Neka ke pehe ke toko whaingofu ake. Ka ko ofa ne wei. Koe aku whamalo lai aka ki mo tol. Malo Lisia mo poasi o mo tali lele. Ki fuha koe ni. Kai ai peha ne tono no ufuka mole mole peka ta whanau. Lewa malanga tā mai a ki whasi. Kai koe ki I teki teki. Mo malaka mai lewa ke vave vave. Mo ka kesa. Na lava isi ane ki kapale mani ka toku foki. Koe ki I veve o kutuku kesa. O atu pe ke whale ki ho matawhale. Ko ku ngata angai tua ofa atu. Malo au pito.
malo, ko e talunga hoko, ko e talunga ia o whahako mai ko e kau ngau e a Tupou. Tupou mo sate o te mo te ngau. Ka e tuku ke whahoko atu e ki whatongia ngoni. Hufanga atu pe he whatapu. Ka ata mua mo o ke whainga maria ko ni ko no inga ke whahoko te ki whatongia ko ni ki he Tupou o ate mau talamonu ke te koe e whawhamin fo o ke whahe aha koe ni. Mau lere mai pe kono ngā koe mau whe kau ngā kau mo koe e whawhewhia e ho aho he ahon. Ni ongo ku kai ke ai ha mea e mao, koe ki paanga pe taha koe na e silau ku to o mai koe na me taine nesi koe na. Koe a pe, tāmai whasia ka matau hoko atu guawe tai malo. Malo, malo. Kataki koe ni o ku whakahoko mai me he pule koe ni oi whare, koe whitu o ku pau ke tau mawahai me he ni. Ko kore whamore more atu pe ka pau kiaha mo ngahi ofa, mo whainga mai ki mua he taimi, koe ngāga teu teu ai whare ia ki he lotu auhu. Ko kore at pen koe talunga ku whakahoko mai, koe talunga ia a whanga whae tangata a pou, pe koe ni tēnā hoko atu. Kole pe mua ke hufanga he whakatapu ko mua ke ono hawhaki. Ka tāpe mua mo oku e whainga malia koe ni ke whakahoko ate ki whatongia koe ni. Taine Tupou. Kore at peheni ke Tupou, whamole mole ke me atu o to o mai ai ki iseni te taha o ku ihe tek-teki e whanau. Whamole mole pe pou, kai ke si iai ha me ai mau e sueni. Ko e si ngata anga pe eni ko mau i vi pe en tupe mua ke eiki ke ne tuk whakakato atu. Ko e ki holo holo anga ko e nā pou. Whake at pe ia ke alo li ho whale tolo ko holo holo anga. Ko ia pe malo. Malo. DJ, tāma whas.
whaiheho mo ngai taulunga, ka taku lahi taulunga ki ao ni, ka te whenga pe ke waiwai mo ki mau tolu kotoa. Ko e talunga hoko, ko e talunga pe ia, o e whai tangata e taha a Tupou, pa koe ndi ni whahau whatu malo. Kore wha more more atu. Kore peke uwhanga ngai talawha po tau pepo su nao whaki. A tā mua me ki motu a tā i loa koe ni. Ke whakakakato ato whatongia o e whiawhini. Tupe mua ke talato ku hinga. Ko ku hingoa, kore me ki mahe. Whatau hingoa, ki e kui koe ni. Arisia mo sueni, mo tamasi i koe nu tangoa dat koe ni. I lalo koe ni. Ko tangata iki ko te evita. Ko whae ko hurita mahe. Pia ka pau gaha whaitu te whialo whia kai kaila bolonga ai. Io, te kai kaila bolonga he kolo i whae. Ko whae, ko tahine loto mawhanga. Ko ku kakala. Ko taha uruafe tu hata alaua. Ko kulere mai me ka meha mi Hawaii. Ko huinga e kulere mai he ahoni. Na ulere mai he tautaha e kumeitanga ai kui a Tupou i Sanuari. Whanawhana ma Tupou ka au e amanaki o heka ke waka. Remeki, o whae kumari a kosi. O tange pou. Neo koe motu maka kou ai, ka teu whainga mai, ke ulere mai. Ko whetu takerewa ko kitu whiwhine si taha u nofo i tonga mo i mau whae he. O smate mau tangata iki. O kui hene tu hindi si taha kore atu, Mauri, ka more more. I he api koe taimi ko kore atu o whaanga. Ko taha kai whaala ki he makahiri taha, maka kolopua, kai pehe ki he ngini o wholanga. E Tupou, ko toki hao pēo ilo i heni takoho kau mea ke tamasi mau whanga. Te ka pau nau ilo ki mua nau teu ke ua ke mau whanga mo pou. Ka koe, kia mea ma. Koe ki sila pēna o tō mai o ko whanga. Mauri, tō mai ki sila o mea ka Tupou. Kia mea ma. Koe koe nai whanau. Me whaka mō puna, o te evita pia mo hurita vai pipi, hiki la, mahe. O whaha mai he ahoni, me tonga me mau whae he. Kora ke DJ, ha whai ngā whasi be me he mau whanga, me mau whanga. Tā mai koe. E ku poto pia kuhinia pe taurunga pe ka whai mau whanga. Mari, mari. Mokeia e lotoni, pe mausa e kakawa, ae siare a furia, o ene manongi alawa, o mataniu, o kamafua. mehi ko kola peni mehi ko ki taulunga peni taha pato ki hoko ko mokuna e wawe pe. E whakahoko wawe atu pe malo. Tulo mua kau atu i he maalani aho, pe tupe mua ke hufanga atu i ngai tala whakapapa ko tunu pai. Ka ata mua mo o ke whakahoko atu ki whatongi atu anu.
ko e ki tau olunga o kamanaki whakahoko, ko e tau olunga ia a e holholoanga o e tamasi mari i e ahokoni, o kune whakautua he i kare. Pea neongo kai kene lava mai i he ahoni, ka aku lava mai pe ahoni hoa o whaanga, pea pehe hono ki o whewhine, e whakahoko mai hono ofa ki a te kō Lisiate. Pea hui ako e ape tau taimi, ko kore whamoremore aku ko e kiteki o e tahine tau olunga, ko kore whamoremore aku ki a Akanesi, Akanesi, ke mea mai mua o to'oange teki o e kifini motua tau olunga. Whamoremore hen ke a Lisiate ko lawe i pe ko aho, ka ko ilo i pe na kai haki i whatongia o Akanesi o tatari mei tua ke whakalawalawa. Akanesi ko kore whamoremore pe ki a koe ke e pe mua ka ke to'oange ki teki. Ko e tau olunga ni a te vita ka mai a lili, pa mo ena ki whanau hono kotoa, te verewa i malanga ka tatawa. Malo. Malo tania, o kore peni ki he tarunga hoko e tarunga ia o e whae ko ia a Lisia ko halamei, pa koente le whakahoko atu pe malo. Kore ke u. Watulo watu he haua koe ni ka atamo mo ke hao hake he katoangan. Ka kore whakamore atu ke te si whakautua pe mua he. Mo mai pe ko te pe tolu. Pai pa te tuku pe tuku ka te toki lalo pa toi ta experience ke ave kita ki pare maha. Ka oku kore ke hufanga he ngahi whakatapu ko toa pe ko o sono apaki. Whakapetai ke o tua ko e whakahoko e tau whanonga o pai ange pe tau. Kau he ahoni o, ange koe lau, ko tau kau he lau he kau. Pe au tau fie ai he kohi ke na e whakatoka he tangata, ka whakahoko e o tua. Kai whakahoko atu mua ho kuhinga. Ko kuhingoa ko halabehi mahe tau moe wholau. Koe maurere mai mei foa. Aia koe whai patongia e ni e whangawhae a Lisia. O kutoko taha pe a Lisia te kai toi aha no te hina. Kana mau hoko pe, koe whanau ke a karipa mo saane taimina mau ke iakwai. Ka maurere mai mei haapai, koutua ia karipa mo saane, mea kotoa, tamai mo e whae. Pai kotoa e naua. Pakotoa mai e patongia ko ia ka kinawa. Pea maua ai he nai lava patongia. Pea nai lava ki whenga ko nai whae papaku. Pea whai ange ko mautoa mai ki murini ki Nusilani. Pea whai ate papaku ki Australia. Hoko ate kalasi ki Amerika. Hoko atu ai ki Hawaii. Mo fe fua. Ka kwange ko lau. Ka nai tae o ngai ofa i lai saade mo akaripa ia te mautolu. Kai ke iku pende mau i fe, maha te mau tufini watu pepe. Ufiku ku watu foa ai foa. Ka aku ai e, ai ofa. Mo e langa i manatu ki si. Tau ke te koeni. Hange koe lau ko ia nai lahi taha. Pea hange koe lau, pai ngataa. Ke te tui e su o i lahi. Ke nai ai toto tunga na ki mui. Ka neongo ia, e kai ke tuku he pai ha. Tuku e waka kai pai ha kakau.
e kore whakamore atu ka peka Tupou. Ka karipa mo oasi. Kai ke aha me ai e mau. Ko ofa pe uhinga mau mai ai a mau tolu. Ko si e mau ofa mai ke mata o karipa hei kai ngalo. Hei kai ngalo e ne tauanga i a te mau tolu. Pe au kai ke lava hau mau patongia whawhae Lisia. Whakamore iange ki mau tolu ke si o mai pe ku mau whengatari atu. Ofa mai a pe nina ko ia na si tu ta whaki. Maha ki moi a ku si o mai pe whakaamu mai ke tere vai siange ataha ke si o mai. Tala mai ke si o mai pe kai ke hao na pai ku fufie fia pato e ta emberens pato ko e tau mea. Pe ofa mai e tunga ane mo e te hina mi Amerika. Whanau e mutua kaiti ko ke whai ene ta aluma whakapetai ka si ova. Koe mea koe ofa i kai ke ta ofi ataha. O tolu ene o toe. O pihene whanau a me tu i se la mahe ko si taha ia. Koe whangamoko puna. Ko tiu lipe ko ne more atu moia. Koe hene ki moko puna. Ko awene ko tutua me astereria. Koe hene mo ki whanau moko puna kona usi tu. Koe omi pe mautolo e ofa. Koe siriwa mo e kou la halata. Pahange koe lau koe e ongo ako. Koe siriwa mo e kou la koe ke mama. Ka koe ofa atata pia o tua. Tau fie fia he ahon. Tupou. Kore whakamore atu. Kai ke lava ho mau ngahi patongia. Mahino pe ula pe poasi mo Lisia pai hona pat. Ka maule te mai takapau koe na mo ki fola osi. Ria tuai ke tua tuai ho kai whareka. Pakai kai pe ria te he bebe. Mau mai pe hape me aku mau te mau mai pe mo ia. Ke whakaha aki ko tau masiwa ki mau tō. Pe aku atu e mau ofa. Ofa atu ke familia o Lisiate. Malo paipayange ko tau katoanga. E ne mau mei osi. Kane hono tāna ke loi mata he tangi. Ko beha tu ki ai whewhine. Too many fish in the sea. Ta koe e kusi no kupe ia koe foi mafu ia ku taha pe. Kane ongo ia. Whakapeta e kua tau. Whesi o whaki pia kua tau. Katoanga he ahoni pa kuhange koe lau. Whakapeta i ka si o bahai ku keirerei pe de o whaana pe au kei lahiange. O tau tonu koe ni. Koe tangata pe tongo fua. Oi ai, Lisiate, kai mai e pasi a wha apaea. Malo. Koe katai whamare o ku ape taimi pa te whainga pe ke vahe mo ki tau tolu whamiri. Ko kore atu ke tarunga hoko ko mo taimi e ni malo. Koe i ki mua ke whakahoka te ki whatongia koe ni o ko ilo pe ku ape ai taimi. Pea ke kai ke utoi whakaloloa. Kau
Kau tala te peho kuhinga, ko kuhingoa ko mona whanonga, ko tā kai whala ke roto siti ko a wholaha. Pea, koe, mau ki tā orunga koe, whanau ane, whanga me ki tanga e ku, e kwhae, ki kai ame e ma. Koe, siliva ma kaurau ke mama, kak mahau pe mai hua whasu ka laisi, o Nazareti, ko korwa mare atu e siu, whae le, Kiki mea mai mua hui a teki, pe ai mo ki i koloa kuna, hilo na angat, malo, tuau vat. Malo. DJ. Whangai lupe malu e fia fi. Mamari e funga alaki. Tala noa e kauriki moe ai. E whanu maringi me whaelai. Whangai lupe malu e fia fi. Taki a polisi taki a di whae ko niu whukona. Ko kole a peheni. Ko kole ko e tānunga whaos peheni ki he ahoni. O kataki. Kataki kau tō kofu. Ke mau mea mai ki loto o tate son mila ke mau mea mai ki loto ke mau whame ite ki he whiwhine mari. Kataki kau tō kofu ko ia pou, mau mea mai ki loto.
he o taurunga kātaki. Ko kore atu heni ki he taurunga hoko, ko he taurunga ia o e tokon tau i paanga o e wahinga sene e. Pea mono hoa te Vita Magasini, ka o maa hena Magasini. Si mote! Ko e ki teki koni o ku ia si mote, o ku loto lelei pe a hena ke uia mai tu whewhine o te Vita ko Ana, si mote. Ana whamore more o ki hui atuena kai ata sia te lewa pia mo lote pia mo poreka, mo aluke ki a Tupou pia mo sia te Sai, si mote, ko kole atu peheni e tu, osi e taurunga ko ni ko kole atu ki a asinate, ke te uteu mai mo taurunga pia mo sione. DJ? DJ, foi hiva, vave peke, kau tamago e ni ka taki. Ko kore ateni ki a asinate ko mo taimi eni kataki mo wawava mai pehe o ape taimi kore mai pehe whare ke tautuku mua pehe o no. Te uwhai pehe mo roto ke kakato ka te tau wahe pe i he ngahi taurunga ko e ni. Malo. Patwalo at pe ke hauiki. Patai maumi ke o i talo iki. Katak whamoremore pe kainga. O kutu atu pe koe ni tunga ko kuwhai whatongia ki he whamiri. Pea tua pule lulu nau ngawe ake kau atoa. Ka koe ahoni ko seki au. Pea ko whangawe ake kula hange ka te au ko seki au mi he kula. Pea ahoni te nganga pe sione. Pea ko ate o whalahi atu ke hongo mea mari. Ahoni. Ki teki kani koe ku mau e ki whamiri koni, o kore atu pe. Tuku pe ke whaia ke loto a siu, na u whika ulake au ka siu hataimi. Ko kore atu siu, e mea mai pe o te hui ate teki, tunga ke u whika ulake atu au pe au ea ka koe. Tupou, tuke koni te ki whangongo mai ko ka au. Ako ofalai atu ka te ki motoro no kotoa pe, kore atu DJ, whastai lulu, o mautolu ia. Kore atu DJ, whastai lulu. Malo.
malo, kou kole atu eni ki he o mea mari, ke mo mea mai ki mua, whawha malo ki o mo whamiri, whawhikau ka mai ho iki, ko tawa mai ki tō mui, kai tūpeke me mari ke whana whamalo atu, kai toki whaosi e tau poro kalama, malo. Ko tō mua tuko e whakawhetai ke tamai he wani. I he... 1, 2, yeah. Ko tō mua tuko e whakawhetai ke tamai he wani, I he ne ofa mo e tauhi ko ne whai o tawa o sia e aho whakakoloa ko e ni. Ko whakamalo e ni ki he whaiwhekau. I he lava whakakakato ai ko wau koe ni he nai whai he ahoni. Ko whakamalo e ni ki he eku whaiwhekau whakalau mālie, whinau halalewa, pia pehe ki ho waiwhi, kai umaa e kau loto whale ia koe nei lava mai ki he katoanga koe ni. Ko whakamalo atu kia teki mo tolu he mo tauhi whakalau mālie ko mo whai. Ko owhalahi atu ka teki mo tolu. Ko whakamalo e ni kia kuongo mātua poasi mo Lisiate tau fo'o. Malo mo tauhi. I won't cry because I've had too much crying. But I just want to express my gratitude and my gratefulness for all the years that you have raised me, for everything that you've given me and taught me. I thank you always, and don't worry, I'll be back home tonight. But hono whakakatoa ko owhalahi atu mum and dad, whakamalo e ni ki a kukui ko e ni ko akalipa stafi, malo ho tauhi au, koe tangata eke ko e ni talu me keisi ku alope tuku au ki e ako, lele o kukula mai e mamai ka kei lele peia. O au ke ku alu ki he university, ko ia ka tangata eke ko ni o ku whai pēne ave au ke ako mo piki au me ako. Ko whakamalo e ni. Ko whakamalo e ni ki he kuongo mātua e taha ko sueni mo mele, safi. Ko e ongo mātua koe ni o kuna tu whakataha pē. Ko kuongo mātua e tauhi mo e ako naki kuna whai kia teki au mo e kuongo siblings. Ne ongo ku hao whai ne whatongi au. Kana o stalange pe ki ai. O keke loto ki ai he kumau pe e au e lea. E kunena. O keke ia hataha e whae huki au. Pe mahalo koe ne lea. He kutoko taha pe ko ia pe mo kumau. Ka ko whakamalo lahi atu sue. Mo mele. Ko mo tauhi ko mo whai. Mo ako naki ko mo whai. Ko owhalahi atu ka teki maua. Pe peheki ko mo whanau. No lele mui o he kuongo brothers and sisters. He tokoni he ungahi mea koe ni uwhai. Ko whakamalo e ni kia koe hala mehi mo whanau Lia, Meki, and Tili. I love you guys so much. Thank you for making your trip over and helping my mum. All of this has been overwhelming, but I have been grateful to God for everything that you guys have done.
You guys make it look like my mom is not the only one. I'm just full of greatness. Like, I just feel very, very, my cup is full of many blessings. And I just want to thank you all. I thank my dad's family. I'm so sorry. My Uncle Kim, Uncle Ofa, Sani and them, Naomi, my brothers from Australia. Thank you for coming down. I love you guys so much. Thank you. And then I want to thank my grandpa's family, the Southeast side, Melekaipa, and your siblings, Lisi, Ofat, Kamotolo, and also to my nana side, my grandma Mele, Mylen, her sisters, Ofalahiata, Teki Motolo, Malo, Homo, Tukutaimi, Pea, Hao, Keta, Whakawhiawhia, Pehe, Ahoni. I talk a lot, so I'll just pass it on to him now. But ko hono whakakatoa, ko Ofalahiat ka Teki Motolo, Malo, Siu, and Sione, and Peka, Nessie, and Tomo, Maata. Thank you for loving Siate. I just kole whakamole mole atu he ka pauna ia ha mea nau whai that wasn't good to you guys. Ka ko ofalahi atu ka Teki Motolo, ofa atu ki he whamili koe a Siate. And yeah, ofa atu ki a Teki Motolo, ka wes. Ko lepe ke o pūwhanga ngahi whakatap, ko asana o whaki. Ka he whamole pe. Te whenga pe ke no. Te ko ilo pe ko api taimi. Ka ko tū pe whamaro mo whawhita ki e whamawhi. And tataki mai whanonga. Whanonga nei. Tau ene hiwan ma kau mea mo ma. Whenga pe. E hea ahoni o mai ko nai. Ta ko whiawhia ai mo. Whamaroa ki he o tua. I kai ko haa kulele. Ko i lele pe o tua. Whamaroa tēni ki he whawhikau. Ka mahe hoa iki. Ko whamaroa tēni ki he wasi mo e. Ngahi whamili o tui mo e whawao. Pe he ka Lisia ngahi whamili hapai haperu. O whatu. O whatu ki he Kata whamole pe, o whatu ki he. Ke tamai, mo e whamili te longo, o whatu toa kesa. O ku o whatu ka watoa ka pehe, whamili o no kotoa i he longo. Ko whamaloa tuatni ki he ku tauhilo atu, ko angkolo pe nei mui ma pe ia te au. O whatu le ami ka pehe ke he meki ko whamalu ko whiawhialahi he lava mai ko kui koe ni he hoani o ka whataha i no whawhia i aho. Ka pehe ka whamoko puna manu ka kalo ko o whalahat ka motolo no kotoa. Ko o what ke nei lava mai mei hala tukutonga mahmo ko o whaatu. Ko o whalahi atu whine one sa tua ko mo lava mai. Ko penga peke o te punga ake hinguana, whaiwhaku mō pehe ko whiliwhili mana ko ka kai kia hama pehe. Ko o whalai hato ni ka Lisia mō poasi, mō loto lele ke te au. Ko o whatu ni ke pehe ke whaatoko tunga ani mo tuka ua, tuka o. Ko o whatu ni ka o ko o ngā pitu ke kuloto, he ko o whiwhia. Ka ia tatau ko maloto mamahi. He ko aho mali eni, pa ia pule lulu te umawai mo whae. E whaki atu ku whae ki Australia. Kai hoka tu e whamili mo Tupou i Ngusila. Ka oku honga pito ke kuloto. He ko whae pe tulu mui a te au. I he ko tonu, me ku hala, me ku whaihia, me ku whai tonu, ko whae.
Pea peke mo miniti whakaosi e kai peke tuku whatupu ita kuku whaea. Ka kune ke whai peku loto. O ko whiawhia pito ke atua. Nai ai pe mahaki nai toho. Ka po i kuna i ku whae o lawa mai ai. Ko whiawhia lahe o pito. Ako koe whamole ka motolo no katoa. Ka kuto no maha ku nahi whaianga hala. Ko koe whamole atu pe. Kai whai aki au ki lea. Maropo pe mo siate katak mo mea pe ki olunga. Family ko tawa mai ki he tō mui ki sanga na whai. Pe ka pai iahan buhalo fia, tuka mo whekaia. Katak whamole mo pe au. Kai ave pe mba pe ke whai whekau, ke ne whai ono whakamao popo. No au whanga tuku o i porokarama koe ni. E wharewa manang ka tatawa. E tau lot. O tō mafi. Ko koe tamai fungani he angale rei. Mau hangahaki ka te koe he houani. Ke ātua whawheta, pia moe whaapa. Ho whinangalo i rei ke mau i kuna e aho. Ke i toka peho merino. Ke i haa pia whotua i rei. O hoa whio i ho maurotolotonga. Mau mamata ki he whai mea whakaofo e a whiona. Ai hoko e ua ko e taha pē. Pea kua mau wau sia ai waine ku moonia. Ko e mau mamata ki he maa whana o e ofa mooni a hoa whiona. Pea mau ngoi a e ofa mooni o kui he wā o Lisiate ka o maa Tupou. Pea pehe ki he ngahi whamiri hono kotoa pē. Mā logo, lau maaria pē o ngō whahu. Lau maaria rei pē ho eiki o siasi. Whakalau maaria pē taura eiki o siasi o loto whare ia. Mā logo, haa pēa whoto le rei o ia whiona. I he tō ki mua wau ke mau whanau. A whio mai ko e kātoa ngai ko mau i kuna. E whaita apuak pa whamonui ai pia a whiona. I a kinau tōru whrau me ngahi vai whanua o tumuri. Ke whamooni koe whamiri, koe whakatupu e ho a whiona. Mau kore ai pē, kai a mau tutuku i he hon. O ana a tutuku ai e mooni. O e fuakawa, mo e kovinani te ko whakahoko e a koeni. E toki vete pē e mate. A ke whakakatoa e mau lotu. Pea ke toka mau ai pe ho tāpaki mo whamonu ia i he whamiri whoo ko whao e ahoni. Pea mo ongo whamiri una hoko o taha pe ko hui pe koe whinangaro e a whiona. E whai ame langina eiki ho mau whakakakato. Mau kore atu e kai mea non kato pe hua whao alo ko sisu kalaisi ka ko mau whamou i. Amen. Amen me koe keresia tau eiko sisu kalaisi. O whao toa koe tamai whio i malau maari maoni on. No wha mao aho mo aro o wha eiki. I Lisiate ka o maa a Tupou mo whamiri kua whaun. E ona hiri kai whai peo tai ngata. Amen. Malo, ko e au whangatukua ko whai atu i tau whai whekau. Ko kore atu peeni, family, ko ne lava ia e ki porokalama a Mari, a Lisiate pia mo Tupou ki e ahoni. Foki a haake ki haake, alo hifo ki hifo, taunga moe toke lau, Amerika, Hawaii,